Мадина, вайна ма-хаъара, хьехархочо кхиош ду къам. Зеделларг алсам долчу хьехархочух хьехамча хуьлу. Хьо нохчийн меттан институтехь нохчийн меттан, литературин хьехархойн говзалла лакхаяккхаран отделехь болх беш ю. Хьехархошца белхаш бер шу дукха нисло. Нохчийн меттан, литературин тӀекхуьуш къона хьехархой буй вай? Адам, ахь нийса аьлла, хьехархошца болх бар тхан алсам нисло. Ас нохчийн меттан, литературин хьехархойн говзалла лакхаяккхаран центрехь болх бо кхоалгӀа шо ду. Оцу кхаа шарахь, ала мегар ду-кх иза кхо шо аьлла, суна тайп-тайпана хьехархой гина, ала догӀу, царна юкъахь шайн болх безаш хуьлу, даггара и безаш хуьлу, мелла цхьа и болх бу аьллачохь тоьуш берш гина суна. Делахь царна юкъахь хӀун башхалла го хьуна аьлча, суна хетарехь, и болх даггара безачо ша Ӏамадеш долу бер, цунна вай мотт безар, вай литература езар, вай литература ешар, иза оцу беран чу дуьллу аьлла хета суна. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вай дуьххьарлера президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цо билгалдаьккхина ду, хьехархочо къам кхуллу аьлла. И гуттаренна тхуна нийса а хета, кхузахь суна кхин а ала лаьа, хьехархойн университетехь цигахь болх беш ю со. Цигахь айса болх бан со йолаелча дуьйна, и нохчийн мотт безаш, и буьйцуш кегийрхой буй те, вайна тӀекхуьуш долу чкъор муха ду те, маттаца долу хьал церан муха ду те аьлла, сайга хаттар делча, хӀинца ас дог йовха жоп ло-кх, сайна оцу студенташкахь хьагуш дерг, царна вайн мотт муха беза, царна муха Ӏама лаьа и мотт бийца, кхин а кӀоргера цу шайн хаарш тӀедуза царна лааре терра, и сайна схьагаре терра, со гуттаренна аьлча санна, дог йовха ю вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхье, царах вайн маттана, вайн махкана дуккха а дика хьехархой хир бу аьлла, царах дика Ӏилманчаш хир бу аьлла.